My people, my people, kasala don burst. Wahala dey for mansion o. Na wetin be this one wey dey happen with Pete Edochie and im kinsmen, my people? Please, make una come closer. Wetin be this one wey Pete Edochie and im kinsmen, dem no go allow May and im pikin dem drink water drop cup? Na force to still dey inside the Edochies? Na force to still dey answer Edochie as a surname? Na bad thing wey May say she want her freedom, she want her peace of mind, and she wan see im pikin dem grow happy without any stress. Una remember very well say one of the things wey May Edochie, when she file for divorce, she talk say Yul Edochie at some point, im come dey stress the pikin dem well well for house. The pikin dem come dey fear. My people, make una hear wetin wey happen. My people, make una come hear wetin wey happen. At this point, everybody don realize say the head of this wahala, it has a name. It is called Pete Edochie. My people, my people, my body dey shock. Information wey dey come aja right now, everywhere dey hot. Pete Edochie, e no even mind say we dey holiday season, my people. Pete Edochie no even mind say im grand pikin dem go dey notice all these things wey dey come dey do, dey display. Una remember very well say I made a video wey May Edochie, im head lawyer, don tell am say if Papa Pete Edochie peradventure do anything, my people, im go take special actions. My people, una see wetin happen. Una see wetin happen. This matter, e don take a drastic U-turn. Wetin wey we dey see now na say the Edochies, dem no wan let May Edochie go. At the same time, dem no want Judy Austin to leave Yul Edochie. My people, my people, make una see wetin happen. Make una see wetin wey May Edochie. How? Chai. Make I greet all of una first before any other thing. Wetin I go gain without greeting you? Let me just throw salute according to your time, place and location. Na Hot Kongosa gist be this. Thank you so much. I appreciate all of una here. I don't take your support for granted. May God in heaven bless you all. Please make una no forget to dey pray for May o and im team of prayer warriors. You guys are the ones keeping her and making her stronger by the day. Please, if you never subscribe, make una kindly subscribe to our channel, on notification and do all those good stuff. Thank you so much. My people, my people, person wey just send this matter right now. Hey, tell me, see wetin wey May Edochie don dey pass through. No be yesterday, my people, no be yesterday wey May Edochie finally tell Pete Edochie say e no go stop to dey dig. No be yesterday wey Pete Edochie and im kinsmen dem come, dem enter aja. When dem beg May, May talk say im don forgive Yul for a very long time, but she wants to do the needful. She wants to sanitize the place where she dey stay. She wan make im pikin dem dey okay. Make Pete Edochie leave am. Say she know wetin wey she dey do. Make dem go. She no dey even welcome dem inside house o, my people. She no dey even welcome dem inside house. Na for gate wey all those things happen that yesterday. In case una no know. Information wey dey come our side, dem say Papa Pete Edochie, wetin wey May Edochie no bin hear that yesterday. Cha! According to information, dem say when Pete Edochie come dey talk to May that yesterday, my people, make una hear. E get some things wey, according to wetin wey dem talk, dem say as May and Pete that yesterday dem come dey talk to just finalizing an agreement wey May no agree. She said no, she is not going backwards. Dem say e get some words wey Pete Edochie talk that yesterday, but May no pick am up. Na the security man come tell am today say, "Madam, you no remember wetin wey daddy talk?" As dem dey call Papa Pete Edochie daddy, unto say dem dey give am still respect o. Im come say, "You no remember wetin wey daddy talk?" Na im dem say May say, "Wetin be that?" My people, make I tell una wetin happen. Make I bring am up, wetin wey dem say happen today for Ajah. According to information, dem say Papa Pete Edochie bin open mouth tell me say, as she no gree accept to stop digging, anything wey May see make she take, ngwan, na she know. Anything wey she see, make she take. But May Edochie, she no listen to that word and she no pay attention to that word well. She feel say na just normal May saying, as person fit just talk. When May open mouth tell Pete o, say him don forgive him pikin Yul o, e don tey. Now, make dem waka. They should allow her to continue facing her own wey she dey do for mansion. You guys remember very well say one of the most target things wey Pete Edochie don put eye since, even him sons, na that mansion. Because people that have been there, they say it is in a very strategic place. That the mansion, if una see how the place and how even they build am, you people will know that they use and they took their time building the mansion. Na im dem say, even Pete Edochie im pikin dem, majority of them, what they always do, they start to calculate how much the mansion im worth be. As years go by, then they calculate. And now wey na May solely get mansion, they say majority of them no dey sleep o. Majority of them, the thing dey disturb them. My people, they say, this morning, as security men and gate men dem dey do their normal chores of morning time, make sure say everywhere dey well kept, no matter anything, they should and they must continue doing their job. My people, my people, lo and behold, according to wetin wey dem say e happen for Ajah, as security man open gate, wham! Wetin wey see, my people? Wetin wey see? Big black bundle of, like, cloth, but no be cloth. Na black bundle. E dey exactly in front of gate. They no put am say outside. They put it in a way anybody wey see am go know say this thing na for this gate. E get the way wey you go see some things for street, you go say, "Ah, okay, na saraka wey people do." Dem just throway am for street saraka. But that one dey specially, dem put am for gate, my people, in front of gate. As you dey open, dem say na the first thing wey dey greet you. But una know say May Edochie, the woman, e get time wey she carry Hausa security men. Na the good thing. E get time wey she carry strong, when she come remove all those security men wey dem dey sleep, they were not doing their job. They say when the Hausa security man, mai gadi, anyhow wey you know am, e open door, see the thing, e shout! E come dey speak for Hausa language. E come dey speak for Hausa language. Dem say May Edochie was inside. These days, dem say May Edochie, she rarely goes out. She dey operate mostly from house, dey do her job. Because of all wetin dey happen for mansion, she no wan make dem tell am say, "Madam, when you go out, we do this o, this one happen o, we see this o." Dem say she wan dey see, dey witness every single thing. She dey take account. My people dey say, na so Hausa man shout, scream, "Madam, madam, madam, madam." Dem say May was inside, dey take breakfast with pikin dem. Una know say na holiday period be this. One time, na so her cousin sister call am, tell am say, "See o, e be like say dem dey call you for gate." My people dem say when come downstairs, Hausa man tell am say, "Madam, stop. Madam, stop." He say, "What?" He say, "Something dey for gate, but no come close. I don see am." In our place, dem say, Hausa man come dey tell May Edochie wetin be the meaning of that thing. Hausa man, and then the prayer warriors wey dem dey for May Edochie house, dem say throughout night they were praying. So this morning they had to sleep. They were just resting. They are not God, my people. Make una remember. They are human being made of flesh and body, and they are being directed by God. And nobody wey pass God, we know that one. But at the same time, dem get to rest. They have to rest. May Edochie ma tell them say, "You people have to rest. Una don dey pray, make una go rest." So dem dey for boys' quarter, my people. Dey rest. May Edochie im sister don prepare them food, everything. According to wetin dem talk, dem say that bundle, surely, surely, Na early momo wey dem put am. No be the time wey May Edochie team of prayers dem come pray finish go. Dem waited wey dem finish pray, do everything. Na dem don dey talk say na person wey don dey roam the area. Na person wey don come close see wetin wey dey happen. Na person wey don see wetin wey May dey do. E don strategically understand even how the prayer warriors dem dey operate. That they used to pray till midnight, when morning time wan reach, they will go sleep. So e be like say that person don roam or e send person, my people, make una hear, wey don dey roam May Edochie vicinity. Dem say the thing big. The thing no get better face. Cowries, they say, dey close to am. My people, they say dem see head of, like, cow wey don dry. Dem see fingers of monkey. Many, many things. Dem say the malam tell May Edochie Hoha say the thing wey dem put, my people, na according to how the malam come dey explain May say the person feel say May Edochie still dey operate outside, unto say she dey go work and na school time dey. Surely, surely the person don target am say once May Edochie take im car dey comot, as that thing wey Pete Edochie talk say anything wey you see, make you take. My people, my people, malam don tell May say you no understand wetin wey your daddy tell you yesterday when him dey talk, as him dey talk say him dey call Pete Edochie daddy, say everybody as him dey say anything wey you see, make you take. See wetin wey we don see. And una remember say May Edochie im head lawyer don send affidavit for Papa Pete Edochie. So now e don dey sure say Pete Edochie, all that vexation, say May she still dey follow law, still dey follow court, still dey follow all this legal way to dey work and face Yul Edochie and also face Pete Edochie. Dem say Papa Pete Edochie don vex say May Edochie, she too dey follow legal way, she too dey listen to people dem wey dem dey for court, instead of her to listen to kinsmen and listen to am. My people, as they don go plan wetin dem plan so that May Edochie, anything wey she wan dey continue to dey do with lawyers, make she no fit do am. But to God be the glory. Na malam na him open gate, na malam na him see am, na malam na him tell May, na malam na him even reminded May Edochie say, remember wetin wey daddy talk o, say anything wey you see, you take. As you no wan stop dig, as you no wan stop the case for court, as you no wan say you no go divorce my son again. My people, my people, which one be this one? My shocky shocking, my shocky shocking. Dem say dem call the prayer warriors at once, make dem come see. My people, we no know wetin wey dem go do with those things. They never still open am, but instead, just on top of it, when dem come dey see cowries, come dey see so many, many things, dried fingernails of animals. My people, this matter too strong. I go draw my curtains here. Na hot kongosa gist be this. Na this one wey dem dey face o. Ajah Mansion dey on fire. E dey hot. Ajah Mansion dey hot, my people. Thank you so much. Please, make una continue to put May Edochie into your prayers. Na these prayers dey keep her. Na these prayers dey make her, make she dey see revelations, make she dey see every single thing wey the Edochies wan do for her before, ahead of time. One more time, na hot kongosa gist be this. Make una like, make una share, and make una subscribe. Thank you so much.